Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, tuli mu Lusaka province na CIA chama America ni advice advice pa pali bakapyanga na chera tukuta mm. Before nshila fingi chama America baposha abantu. Eh, mwana Zambia Happy New Year. Mm. Happy Christmas. Mm. Oh, happy Christmas, happy New Year. New Year ili kuntanji. Mm. Eh, eh, chawama anamutusha omutende this no Sunday tuli. Mm. Chili fye Eh, nisho fine namutumona pano tuli mpa building twachete fintu kumona bushe fintu chifyabombeka shana. Yes. Eh, bushe abantu balashala abantu apa bafwaika okupokererwa bwino bwino atubasanga. Mm. Eh, fili fye bwino bakesa monana n'entungulushi munshi muri bakibiriwe. Ni chama America CIA ni advice kuli chera tukuta nali umfwa ero ba president bakwete press conference ifo tatusapota aba UPND banifo ba PF but ifo turachita advice kuli abo ba politician kuba fimpobosa so ni o video na mwenewe wapangire chera tukuta ndemona mwalimu na video ila mashu mwingalanda. Ah, inecho ningalanda obechakweba ati fesi fesi chakubalira kukutotela pali bakateka pakupere echalo feedback bamibombere yabo iyo balebombanga banyudo balira ndaba point asuma sana kuya takuyo muntu wingasusha ichi chibemba chichira chiwa kupata dala ndakikusuma kwanza abantu balasusha lero nganya abatulera ndati amali chaka silipita vya community vya vyalera ndaba kateka kuya bali conference efe ntungushi kwiro kwasuka abantu wamfa nomba ntumushinga tayaswike abantu muri fiya muntu muntu ichafumyamo agenya amano aya kuno kulondoloka mu mutu mwe yanda kateka kateka lera ndama point kulinga lefe walebomba ingando shilala bayikumba omutenge muntu wanje kila bali kulaba HH kula bali muna febe n'abakunse kulya abantu tabamwe ifi alebomba tabalefimona lelo nichi chakwati n'abakwati aba nani kana masapota babo tabeshi befu balechita bafuire okuya flat out muntu wanje kukopa amatama kukopa amasukulu yo balekula kukweba abantu kubengisha batiche kubaleza kubengisha ageni ine prayer mu 2024 balaingisha lingi balaingisha batiche balaingisha ba police eh recruitment byonse byokulondola babo balina no baba papo samanwa chama Amerika baba peta na kuri bayo Ah, futa fukwete fukwete. ule umfwa fulera CIA chera tukuta bakateka bali kupere nchito nchito access wakwete ikulu wakwete nchito access to wakwete fi chile chifulo position wakwete tawalingire nokula kuma TikTok nokula kuma kula chattinga na ba musician because position wakwete ikalambe yakwe bati nangu nywe wene CIA bamupela lero afwira chinja chimwe nchitonga bakupera muntu wandi nangu wale chitefya kukuba kufibika kukunuma nomba yo waisa pa public ukula chattinga na mageo ama girls ama TikTok iyo ni bitterness nomba wamona waluse nchito nomba yechuro nobuteko iwe chama America chera tukuta Eh. ine chinapunda chamano tawakwata Eh. okwata amano techubuli omunwe ule kulisha Yeah. wakusuma wabwera wala usuma chera tukuta abalefwe abafwa efifulo benyi bambi bantu balwana n'amapipi ukana bachita point kuli kuli kukuteko kwa yuko Eh. iwo washuka kateka akulanguruka akupele nchito lero omuntu wachitwa point kuli kateka wakutina wamuchinshi iwo kusula echifulo icho kateka akuta point waisa kuchalo walala ndefi abukuba wafilo kuta protect echifulo lesa akupela ine naishile muna that is nonsense takwete leadership yuchira tukuta namwene vefyale yasauka pa mamija naishiba ati aba bantu Kusekaseka. nyaba ba baletele munafe mukomboni ama kamera naine mwine kuti nakwata nabandi kuti bakwata bali kushukire wali kukulira we muntu mure kubakutire muntu wanyanja wamusango so iwa muntu nga wamumona ni uli omuntu wakweba ati alibe bita. Cela tukuta. Tapali impact iyo ukwete kuli ba UPND, tapali impact iyo ukwete kuli ba HH. Uli kutali ne mpanga. System ya buteko ikalamba. Tapali ifyo. Abanenu abamano bakucita appoint nga bakufumye pa cifulo, ikala tondolo wambe ama plan. Bala bakufumisha pa cifulo, balamba ukutontonkanya. Uyu muntu twafumye pa cifulo ali quiet. Twalacita shani? Na tumwafwile muli iwe. Te kwamba ukwasauka asauka ifyo ulecita. Muntu wandi milimo fo yaba ilebombeka. Apa ba UPND balebomba. Elyo iwe ulecetekela cimbi ba UPND 2026 ni walkover, uleibepa fye. Ifwe tatulakwata na opposition wakuta challenge ba UPND. Ifwe apo tuletala rebranding chipani cha PF. Abantu twaisa na mouse bwala sample. Ifwe tukalondola manifesto. Apa kafilo ba UPND dola nga tabakachitepo bwino, ubunga nga tabakachitepo bwino, na tumbi utwashala. Ifwe apo tukengira na mouse bwala sampa ukwebe charo cha Zambia. Not ifwe wambo kulangala kuli ba UPND chila tukuta. Ifunde lifunde. Bali kukakire umfo, bali mukakire ba PF iwe. Bali mukakire nchinshi ba mukakire. Lero babwela bambo kumufaninga cha kulanda pali ba UPND. Kutumpo chela tukuta. Ila memu fyole chita. Muleumfwa ifilelanda CIA. Mwe balelanda pali cost of living. Naliumfwile Kapyanga walikwete meeting ku Mpikoko. Francis Kapyanga. Francis. I'm warning you. Ulelanda pa migodi. But look what Pika Central for isungire. Kumpiko for isungire constituency. Ing'ande yashile basate wapyanikile muna ba Edgar Lungu. Umone fyuma bayi baba makuluksi. Umone funga ndofo ili. Ni wa member of parliament. Ukufila fila okuchita donate finangwa ati 5000 yakwa chibenga yasi bakupanganda nangu 10 pin. Elo leonse ulelanda pali cost of living, ulelanda pa migodi, wafila okubomba constituency. Hatred, bitterness. Stop this nonsense. Stop this nonsense. Tulaisa kumpiko so cho issue kule ba by election. Iwe Kapyanga twali kweba amano mumutwe tawakwa aukwata amano ukwata okutontonkanya mona mwali mubuteko mopani yo ini mulelandapo mopani kopa maini yo ini mulelandapo tamwafilirwa okubombapo lero fimo abantu balechula kateka isowi papane wasaina mano nshukwetewe Kapyanga yakwisa mukulatontonkanya mukulatika challenge president iwe pali fyo li pamulandu wako kutwala ku parliament ukuya mukubomba efyalamba ku parliament kulya twayingira mumpika malaiti mumpika tayaka ati yo imiyamwe Kapyanga what Kapyanga kuli ifwe wati Kapyanga kuli ifwe ifwe tapali ifwe oli kuli ifwe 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 tulelanda fyakwe bati ulelila tabamuchiba kukanwa Kapyanga bali michita sort out elo then mumwe balechinda ati yo amakoti kuti mwaya na lero lino naine wenenga nikwata problem tena twale fintu ku koti so ku koti nakonga basanga okuti tamuli umulandu kuposa kunse nga muli umulandu bachachinga not ifya kwati omulechite fintu minantali piezi nkwati limbi nimo muleteka obwafya yo Kapyanga muli lamu situation na abantu bobe abakuli ECL ifwe ifwe tulelanda ndapo fyakweba ati mwishibe time tulipo aba 9 tuchibatile suspend nokubika po iwe Kapyanga mwa 10 so iwe tulela ndapo fyakweba ati ini sign yako ya kuli immunity kila vyonse mule chite fya pa ma councillors ebe mukatena pa ma MP mwanyara mu parliament mwanyara mu parliament ine nebo cha America CIA uni ground FBI Namu parwendo kwishibe fo tulela ndapo chera tukutanda iwe Kapyanga ya very stupid poseni amano pa ground nokulandila kwa abantu nga mumo ba politician not accurate uyu mulechita atake akateka 90% alilipira bafama alilipira malitalizi ebo mwafilira okuchita badimwe lelo mwaisa pa public mwalifilira okuteka echichalo bamipere chalo chitekeni mwafirwa Kateka nasonta 9 ministers from Northern Province HH winga mu challenge ni nani muri tribe mo 9 ministers from Northern Province imwe Kenya amagupwa mulechita ine nalikuwa tenembo I'm warning you kamituse mbindi shiri muntu wakwangala kwenye careful stop this nonsense Chera tukutande kwe bamashu ya kulekesha ubutembele ngobulile government yini ole nina pano meni wambo kusaba ile fya tulika so yali mama politics now mama politics but ule samu na kanwa imyefu isho na shamba no kusaba mwalimu system bamipera system mwailekelesha elo lelo wise mukusaba ila iwe chera tukuta ivyo fini okweteko fibiri fitatu ivyo wishile chitako nangu ninga ndawali kula niba new dawn government balengele bali kukakile ba PF abene bambo kufandinga tundalama wamyokwa sauka tapali nshita ya change apa pamulandu wako yatatu opposition ili strong apa ifo tuletali branding abena Zambia balasumina muli maos nishitwa kwata strong opposition so ifo cho tulela ndapo ifo tatuli ba UPND ifo nifo ba PF lero kabili na tusango kwe bati fintunga na finina dola na ini na mafuta na yani na tufiro kulanda pa bena chama America nga twalanda kuti maos alishwa sana ifya dola akesa abombera pomwe bena Zambia techupashiro tetulela ndati yo maos mwaiche balungu babafunishe kuchawama bale mwe chibuku iwe ni wingesa pundo kuti yo maos. Miles aletungulula icipani cha PF, elo tatwamipele icipani nangu mucite shani, icipani ya menshi yalitika kale. So chela tukuta ilame mune bali kusupele fye chifulo muli bubwino wafilo kubomba kuyamba fye kuchensa chensa fye pa media job and momulanda. Government yalikwata ama ways na ama means iyo benga kuchefeshamo wanu toka sangwa ne milandu ukaku prison tapali ukakufunya chela tapali fye wabachela tukuta government ila bali kupele ntito niwe mwine ama TikTok nokukuwa okulaseka ba musician. How much ama walesenda ama dollars in rupia walesenda, but lelo waluse ntito bandu wafyabo kuseka na ba musician ama TikTok. Look at Pilato. Pilato muno benaikala nomba obupuba bobe, so omuntu anditwala pwisha natule kutusa embinga. Lelo kapyanga ufira kwata omulandu mwaliiba omuntu. Adapt alakaka waliiba omuntu, bapolisi mwangane bakwikata. Awo alesumina oyo. Oyo alesumina oyo. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpondo. I love you, peace. I gotta go.